Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, selamat datang di channel Jalan Karomah, sahabat seiman yang dirahmati Allah. Pada kesempatan kali ini, kami akan menceritakan sejarah Wali Songo. Siapakah Wali Songo itu? Apakah para Wali Allah ini sejaman? Atau apakah para wali Allah ini ada kaitan saudara satu sama lain? Mari kita simak video ini sampai selesai. Wali Songo berasal dari dua kata, yaitu wali yang berasal dari bahasa Arab waliullah, yang artinya orang yang mencintai dan sekaligus dicintai oleh Allah. Dan kata sama berasal dari bahasa Jawa yang berarti sembilan. Sehingga wali Songo adalah sembilan orang ulama yang dicintai oleh Allah, yang dipandang sebagai ketua kelompok dari sejumlah besar mubaligh yang berdakwah menyebar Islam pada dekade awal di Jawa. Sembilan wali Songo itu diantaranya Syekh Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel, Sunan Giri, Sunan Bonang, Sunan Derajat, Sunan Kalijogo, Sunan Kudus, Sunan Muria, serta Sunan Gunung Jati. Mereka tidak hidup pada saat yang persis bersamaan, namun satu sama lain mempunyai keterkaitan erat. Bila tidak dalam ikatan darah, juga dalam hubungan guru dan murid. Maulana Malik Ibrahim yang tertua. Sunan Ampel, anak Maulana Malik Ibrahim. Sunan Giri adalah keponakan Maulana Malik Ibrahim yang berarti juga sepupu Sunan Ampel. Sunan Bonang dan Sunan Derajat adalah anak Sunan Ampel. Sunan Kalijaga merupakan sahabat sekaligus murid Sunan Bonang. Sunan Muria, anak Sunan Kalijaga. Sunan Kudus, murid Sunan Kalijaga, Sunan Gunung Jati, adalah sahabat para Sunan Lain, kecuali Maulana Malik Ibrahim yang lebih dulu meninggal. <tik>